Buddhatejena sammā vadamāno vuḍḍhiyā nibbutiyo samāno Gotamoti. No cāyaṃ tvā saddhāya vadessīti akiriyāvādo bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho sā brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā akiriyāvādo samāno Gotamoti. Ahaññahi brāhmaṇa akiriyaṃ vadāmi. Kāyaduccarittassa vacīduccarittassa manoduccarittassa anāgavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ akiriyaṃ vadāmi. Ayaṃ kho brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā akiriyāvādo samāno Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ saddhaññā vadessīti ucchedavādo bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho sā brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā ucchedavādo samāno Gotamoti. Ahampi brāhmaṇa ucchedaṃ vadāmi. Rāgassa dosassa mohassa anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ucchedaṃ vadāmi. Ayaṃ kho brāhmaṇapariyāyo so yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā ucchedavādo samāno Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ saddhāya vadessīti jigussibhavaṃ Gotamoti. Atthi kho saṃ brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā jigussī samāno Gotamoti. Ahaññhi brāhmaṇa jigussāmi kāyaduccarittena vacīduccarittena manoduccarittena anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā jigussāmi. Ayaṃ kho brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā jigussī samāno Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ saddhāya vadessīti venayyiko bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho sā brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā venayyiko samāno Gotamoti. Ahaññhi brāhmaṇa vinayyāya dhammaṃ vadessīmi. Rāgassa dosassa mohassa anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ vinayyāya dhammaṃ desemi. Ayaṃ kho brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā venayyiko samāno Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ saddhāya vadessīti tapassibhavaṃ Gotamoti. Atthi kho sā brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vuḍḍhiyā tapassī samāno Gotamoti. Tapaññahaṃ brāhmaṇa pāpake akusale dhamme vadāmi. Kāyaduccarittaṃ vacīduccarittaṃ manoduccarittaṃ. Yassa kho brāhmaṇa tapaññā pāpakā akusalā dhammā pahīnā ucchinnamūlā taḷavatthukatā anābhavaṅgatā āyatiṃ anuppadā dhammā, tamahaṃ tapassīti vadāmi. Tathāgatassa kho brāhmaṇa tapaṃ āraññakāranīyā pāpakā kusalā dhammā pahīnā ucchinnamūlā taḷavatthukatā anābhavaṅgatā āyatiṃ anuppādā dhammā. Ayaṃ kho brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vadeyya, tapassi samaṇo Gotamoti. No ca kho yaṃ taṃ sandhāya vadessīti, appagabbho bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho sā brāhmaṇapariyāyo tena maṃ pariyāyena sammā vadamānā vadeyya, appagabbho samaṇo Gotamoti. Yassa kho brāhmaṇa āyatiṃ gabbhaseyya punabbhavabhāvī nibbati pahīnā ucchinnamūlā taḷavatthukatā anābhavaṅgatā āyatiṃ anuppādā dhammā, tammahaṃ appagabbhoti vadāmi. Tathāgatassa kho brāhmaṇa āyatiṃ gabbhaseyya punabbhavabhāvī nibbati pahīnā ucchinnamūlā taḷavatthukatā anābhavaṅgatā āyatiṃ anuppādā dhammā. Ayaṃ kho brāhmaṇapariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vadamāno vadeyya, appagabbho samaṇo Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ sandhāya vadesi, seyyathāpi brāhmaṇa kukkutiyā aṇḍāni aṭṭha vā 10 vā 12 vā, tānassu kukkutiyā sammā adhisayitāni sammā pariseditāni sammā paribhāvitāni. Yo nu kho tesaṃ kukkuṭajjhapākānaṃ paṭhamātaraṃ padhānākhasiyākhāya vā mukhatuṇḍakena vā aṇḍakosaṃ padhāletvā sottena abhinibbijjeyya, kiṃ te svassa vacanīyo jeṭṭho vā kaniṣṭho vāti. Jeṭṭho tisso bho Gotama vacanīyo, so hi nesaṃ jeṭṭho hotīti. Evameva kho ayaṃ brāhmaṇa avijjāgatāya pajāya andhabhūtāya pariyonatthāya avijjāṇḍakosaṃ padhāletvā eko vā loke anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho sohaṃ brāhmaṇajeṭṭho seṭṭho lokassa. Āraddhaṃ kho pana me brāhmaṇa viriyaṃ ahosi, asallīnaṃ appaṭiṭṭhā sati sammuṭṭhā passaddho kāyo asāraddho samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. So kho ahaṃ brāhmaṇa vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekājaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ vitakkavicārānaṃ upasamajjataṃ sampasādanaṃ cetaso eko'dhi bhavaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ pītiyā ca virāgā upekkhā ca vihāsiṃ sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedesiṃ yaṃ taṃ ariyaṃ ācikkhanti upekkhako sathema sukha viharatīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ sukhassa ca pahāna dukkhassa ca pahāna pubbeva somanassa domanassānaṃ atthaṅgama adukkhamasukhaṃ upekkhāsati parisuddhiṃ Catutthaṃ jhānaṃ upasampajja vihassiṃ. So evaṃ samāhite citte parisuddhi pariyodāti. Te anāgāne vigatopakilese medhobhūte kammaṇiyye ṭhite anājippatte pubbe nibbānasatthi ñāṇāya cittaṃ abhinimmantimesiṃ. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi, seyyathīdaṃ: Ekampi jātiṃ dvepi jātiyo tissopi jātiyo catassopi jātiyo pañcapi jātiyo dasapi jātiyo vīsampi jātiyo tiṃsampi jātiyo cattālīsampi jātiyo paññāsampi jātiyo jātishatampi jātisahassampi jātishatasahassampi anekepi saṃvattakappe anekepi vivattakappe anekepi saṃvattavivattakappe amutrasiṃ evaṃnāmo evaṃgutto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedesi vadeti. Evamāyupariyanto so tato chuddho amutra upādāyi. Tatrāpasiṃ evaṃnāmo evaṃgutto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedi evamāyupariyanto so tato chuddho idhupapannoti iti.